Gudde Moien, ech sinn d'Nancy Fils. Ech si selbststännege Goldschmadd elo eppes méi wéi 3 Joer an ech hunn meng Formatioun souwuel zu Idar-Oberstein wéi och hei a Lëtzebuerg gemaach an sinn säitdeems ebe prett fir iech hei am Atelier ze empfänken a kreativ Dreem ëmzesetzen. Als Meedche vun engem Konschthandwierker war ech schonn als Kand ganz vill bei mengem Papp am Atelier. Dat war e Schräineratelier. Ech si gewinnt tëschent Maschinnen ze sëtzen, ze spillen, ze krauchen. Dat ass, dat ass mäin Element. Ganz vill vu mengen Inspiratiounen huelen ech mer aus der Natur, aus dem Bësch. Ech kommen selten aus dem Bësch zréck, ouni dass ech iergendeppes opgeraf hu, fonnt hu, wat mech rëm weiderbréngt, iergendwéi kreativ ze ginn. Do ginn et Déiften, verschidde Strukturen, déi ganz interessant sinn, déi kann ophuelen. Et ass dann ëmmer en Challenge, fir dat am Gold ëmzesetzen. D'Gielgold ass Bëssen do meng Lieblingsmatière, do erreechen ech ganz séier e Resultat mat Déiften, Strukturen, poléiert, mattéiert, dat geet ganz, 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 ganz gutt. An do huet een hei a Lëtzebuerg e wonnerbare Bësch, ganz villfälteg ass, dee ganz räich ass, deen do ganz vill Input ka ginn. Ma de Label Made in Luxembourg, dat ass fir mech e Garant fir eben d'Qualitéit. Dat ass och eng Saach vu Vertrauen. Ech als Konsument wëll jo och, wann ech eppes Made in Luxembourg kafen, ech selwer elo, deem kënne vertrauen. Fir mech ass et wierklech Garantie. Ech muss mer keng Gedanke méi maachen, dat klappt, dat ass hei a Lëtzebuerg produzéiert, dat ass mat engem Hannergedanken och produzéiert, et ass lokal, et ass nohalteg. An genau dat selwecht hätt ech och gären, dass de Client bei mir empfënnt. Duerch de Label maan ech d'Garantie no baussen, dass déi zwou Hänn an dee Kapp hei alles produzéiere vun A bis Z, wat eben an de Vitrine läit a wat eben bei mir kann akaf ginn oder wat ech soss vu Service ubidden, dass einfach deen circuläre klengen lokalen Touch mat dran ass. Meng Aarbechte sinn haaptsächlech am Gold, ganz vill am Gielgold. Dat huet och e bëssen domat ze dinn, dat ass ganz circulaire. Et gëtt näischt méi Circuläres gehandelt wéi d'Gold. Et ass immens deier, et ass immens selten. Et gëtt a villen Domäne gebraucht, ganz vill an der Technik, ëmmer méi souguer. An en ale Bijou kann bei mir hei am Atelier duerch Aschmëlzen ëmgeformt ginn. Ech kann e Bijou transforméieren, dat heescht mir hunn eng Ressource déi ganz kuerz Weeër just muss goen. Deelweis kann d'Gold raffinéiert ginn, ech bezéien et erëm nei, ech maachen eng nei Legierung draus, mir hunn eppes wat guer net méi muss iwwer eng Minn iergendwéi an de Kreeslaf kommen, et ass schonn do an wéi gesot circulaire a ganz nohalteg.